Reit, unec, rhowch ddau rheswm pan mae'r broses ymaseb niwclear yn anodd iawn i'w chadw dan reolaeth. Wel, i gael ymasiad, rhaid i chi ddod â dau niwclews atom at ei gilydd. Right. Mae'r ddau yma yn gorfod dod at ei gilydd andros y gyflym. Iawn. Er mwyn uno. Right? Wrth nhw uno fel yna, maen nhw'n rhyddhau llawer iawn o'i egni. Iawn. Nawr, i wneud i hynna ddigwydd, ydych chi angen tymhereddau andros o uchel. Right, nawr, mae'n digwydd sy'n mewn i ser. Sy'n mewn i ser, dim ond y craidd mae'n digwydd, lle mae tymheredd, wel, tua 15 miliwn grad Celsius. So, tymhereddau uchel. Tua 5 miliwn. Wel, i ddeud y gwir, nid o ar y ddaear mae tua 10 gwaith yn fwy. Iawn? Achos bod nhw'n gymaint yn anoddach. So, really, mae'n fwy fel 150 miliwn. A wedyn, mae angen gwasgeddau uchel hefyd. Hynny yw, ydych chi'n gorfod gwasgu yr niwcleus yma at ei gilydd. A mae hynna'n anodd. Hynna'n anodd. Mae fel cael ffrwydryn fel bom mewn stafell. Ond bod chi ddim eisiau fo i fynd i bob cyfeiriad, ydych chi'n eisiau cael dal yn ei le. So dyna di'r ddau rheswm pan bod yn anodd. Okay? Pan bod yn anodd iawn i ddweud y gwir, i cadw dan rheolaeth. A dyna diwedd unec.